Puilano lamsogani YouTube channel no chottono tini sing amani kokisa saiman laino ama angka jepru jeng hayungo phayo amani yagro moi jeng toro logo ama haijungno hamjangai o hasaka tei kebo gwerui nijini dukhono bogui lenglama no phunukya kare chungno muni phunugo nije o pungya kare chungno o pungriui chario o amani maya bahai khe pogui thanani cherrai phano chungno aswkhe naio aswkhe hamjago aswkhe logi tui dolo busuk je jwngjallok phaibo chungno yakarya chungno khibiya o ama hingjang ma kwrui borokno swnggi ma tamo saichungsa kaisa himnani busuk se kosto busuk se tekto amani logi tongoi tornani loknani busuk se kwpal kaham ama chwng samung hamya khaikha engebo chwngno phurungo chwngno bujugo chwngno chaya jorao kaham lama phunugo busuk se maya khai busuk se logi riui tong tei amani hamjakmung thuyasangno tongo bwsarokni bagui bwsa hingchangnai rok se amano pogui thango amano khibiui rio.